Deus qui Paschali Christo Mysteri Universos, homines redemisti, conserva in nobis opus misericordiae tue, ut nostre salutis mysterium jiter recolentes, eius den fructus consequi mereamur, per Christum Dominum nostrum. Amen.
nostra donna, fide illumine collustra, et caritate, ut quae hoc sacra, in spiritu et veritate fidenter adoremus, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen.